kole atu. Tuku atu ki ʻolunga. ʻOku lava atu ki muʻa ʻi fale. Kole atu ki he kau pule fale, kau faiako. Teuteu leva ke kamata e kau ngaahi feʻauhi. Fakalavelave, ʻunu leva ki he muʻa ʻi fale, he taimi ni. Ko e fakatahaʻi foki e ngaahi fale ʻe ono ki he fale lalahi pē ʻe tolu. ʻA ia ʻoku fakatahaʻi ʻa Tukuʻaho pea mo Vū, ʻa i Vāmamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu, Pungī pea mo Tāufaʻāhau, pea mo ngaahi fale ia ʻoku fakatahaʻi kinautolu ki ai. Ngaahi fale lalahi pē ʻe tolu. Kole atu ki he ngaahi fale, ka maopoopo ke tau uli. Teuteu ke kamata e tau feʻauhi. Hangē pē ko ʻena fakatokanga atu ʻanenai, ko e ʻakapulu, ʻe fakahoko ia he malaʻe ko ē ʻi loto ni, ko e grandstand, pea mo e malaʻe ko ē he Pulukamu. Ko e soka ʻe fakahoko ia he malaʻe ko ena ko ē indoor, fakataha pea mo e malaʻe ko ena ko ē ʻi he tafaʻaki ko ena ko ē ʻi lalo, ʻi he fale ifi. Ko e volipolo leva ʻi he fakahoko leva he tafaʻaki ko eni ko ē kia Sāteki. Sai, pea ko e hokohoko eni leva eni ʻetau tuloa ko eni ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻAkapulu, malaʻe ko ē he Pulukamu, under 13, ʻe vaʻinga ai ʻa Tukuʻaho, Ngū, pea mo ʻAlaivāmamaʻo mo ʻAhoʻeitu. Tau kamata ia, tau hono ua, ʻa ia ko e under 16 ia, ko Tungī, Tāufaʻāhau, pea mo Tukuʻaho, pea mo Ngū. ʻOku ou kole atu, kau pule fale mo e kau faiako, tuku atu leva e kau feʻauhi, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe movete noaʻia, ko koe pē, ʻoku ʻikai ke ke kau ʻi he feʻauhi, ko e fiemaʻu ʻi he falepale ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻe kamata fakataha pē ngaahi feʻauhi. Malaʻe ko eni ko e grandstand, tafi malaʻe ai ʻa e under 14, ʻa Tukuʻaho pea mo Ngū, pea mo ʻAlaivāmamaʻo, pea mo ʻAhoʻeitu. ʻI he tau lahi, he ʻaho ni, he under 18, Tungī, Tāufaʻāhau, pea mo Tukuʻaho, pea mo Ngū. ʻA ia ko e tuloa ia ko ē he ʻakapulu. Ko e kau fakamaau ʻi he ngaahi feʻauhi, ʻi he ʻakapulu, Manusikalu, Paulo Tonga, ʻoku mou ʻi ai ke mou tokangaʻi ʻa e feʻauhi ko eni ko ē ʻi he ʻakapulu. Ko e soka, malaʻe ko ē he indoor, under 16, ʻoku feʻauhi tafi malaʻe ai ʻa Tungī, Tāufaʻāhau, pea mo Tukuʻaho, pea mo Ngū. ʻI he tau lahi ʻi he malaʻe ko ia he under 18, ʻi he soka, Tungī, Tāufaʻāhau, pea mo Tukuʻaho, pea mo Ngū. ʻA ia ʻoku ʻasi pē he polokalama ko e tiuta lahi ʻoku tokangaʻi e tafaʻaki fakamaau. Malaʻe ko ena ko e tenisi, ko e konga atu ko e futi ulipe. Ko e ongo timi te na kamata ai, ʻi he soka, under 13, Tukuʻaho, Ngū, pea mo ʻAlaivāmamaʻo mo ʻAhoʻeitu. Pea ko e tau lahi leva ki he malaʻe ko ia, ko e under 14, Tukuʻaho, Ngū, pea mo ʻAlaivāmamaʻo mo ʻAhoʻeitu. ʻOku ou tui pē ʻoku mou ʻosi maʻu pē ngaahi polokalama ʻi he, naʻe ʻosi tuku atu pē ʻe he pule sipoti ʻaneafi. Ke mou hanga ʻo fakahokohoko atu ʻetau fānau. Fiemaʻu mo e kau faiako ke nau tokangaʻi e ngaahi timi. Tokoni ai pē ai pea mo e kau matāpule. Ko e volipolo leva, ʻi he malaʻe pē ko ē. Tafaʻaki ko eni ko ē kia Sāteki. Under 13. Kole atu ki he kau faiako, ko e teunga eni ʻi he pule sipoti, ki heʻetau ʻakapulu, fiemaʻu e vavevave ki he taimi ko eni ko ē naʻa tau fokotuʻu ko eni ko ē heʻetau polokalama. Kole atu ki he kau faiako mo tokoniʻi mai ʻetau fānau fai mo warm up he taimi ni. Kole atu ki he kau fakamaau, ko ʻene taimi pē, mou ʻi loto malaʻe mo tau kae kamata. ʻIo, kole atu ki he polo. Ko e malaʻe fika ʻuluaki. ʻA ia ʻe ʻuluaki vaʻinga ia ko e under 13, Tukuʻaho, Ngū, pea mo ʻAlaivāmamaʻo, ʻAhoʻeitu. ʻI he malaʻe fika ʻuluaki ʻi ai pē tau fika ua, under 16, Tungī, Tāufaʻāhau, pea mo Tukuʻaho, pea mo Ngū. Malaʻe fika ua ʻo e volipolo, under 14, Tukuʻaho, Nū, pea mo ʻAlaivamamaʻo mo ʻAhoʻeitu. Ko e kau lahi leva ko e under 18 ʻi he volipolo, malaʻe fika ua, ko Tungi, ʻOfaʻahau, pea mo Tukuʻaho, pea mo Ngū. ʻIo, ko e fakamanatu atu pē ki he ngaahi fale. Ko e 13 mo e 14, taki miniti ʻe 20. Pea 30 leva, taki miniti leva ʻe 30 ʻa e ongo konga ʻaʻahi he 16 pea mo e 18. Kole atu ki he ngaahi fale. Kole atu ki he ngaahi fale, ʻosi tali mai ʻa e kau ʻōfisiale ʻa e soka. Naʻe ʻi ai pē ʻa e kau faiako naʻe ʻosi vahevahe ki he kau ngaahi lēkooti ʻa e kau ngaahi feʻauhi, fekauʻaki pea mo e sikoa. ʻOsi vahevahe, kole atu ki he kau faiako ko ia, ngaʻunu leva ki he malaʻe ʻoku ke fakamaau ai. Fakamaau. ʻE maʻu ke ʻosi leva e kau feʻauhi ʻe tānaki mai ʻa e ola. Ua ʻio, fekau e kau leva, kau fānau, ke nau fakahoko e fatongia ko ia. Kole atu ki he ngaahi fale, warm up leva e kau ngaahi timi. Kau ke, ʻi he ngaahi malaʻe kotoa pē ʻosi ʻi ai ʻa e kau ʻōfisiale te nau hanga ʻo cheki ʻa e timi lisi ʻa e fale kotoa pē. Fiemaʻu ke hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, fiemaʻu ʻa e taʻu totonu ʻe feʻauhi ai e tamasiʻi. ʻE ʻikai ke maʻu ha feʻauhi mālie kapau te mo hangē ko e ngaahi fale ni ʻoku pau pai ai e ngaahi, ka hū hake leva e ngaahi taʻu, maʻu ke ʻalu pē ha tamasiʻi ʻi he taʻu totonu. Kole atu. Kole atu ki he kau faiako, tuku mai kau matāpule, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi hina vai ʻi he loli, ko e loli ʻoku tau he fakakoi, ʻe ʻoatu ʻa e vai ai ki he ngaahi timi. ʻE ʻikai ke toe mavahe ha taha ki he hima. Kole atu, ko koe ʻoku ʻikai ke ke kau ha feʻauhi, tangutu maʻu he palepale. Ke teu ke pasipasi. ʻAi mai hiva. ʻO mavahe pē mei heni, ʻi he fakakaukau ko ē ʻa e kolo. Kole atu ko ʻetau feʻauhi ko e fotu ʻetau feʻauhi he ʻaho Falaite ke ke moʻua ai pea ke haʻu fiefia, ke ʻoua te ke ʻalu ʻo lata he taʻoʻanga pasi. Mo ʻalu ʻo lele holo ai. Kole atu pē ki he kau faiako, fiemaʻu pē vave he tau polokalama ni. Neongo pē ko e tau ʻe ua he malaʻe, ko e tau tuai ange, ko e tau toloi ai pē kamata vaʻinga, pea te tau toe ʻalu pē. Pea ko ia ʻa e kau feʻauhi. Kole atu. ʻA tau lele mai he uike fia pea tau sivi hono teuteu e fānau. Vai, ʻo ʻoatu te unga, warm up kae hū mai. Kole atu ki he kau fakamaau, ko e ʻakapulu, Manisikalu, te ne tokangaʻi mai e malaʻe ko ena ko ē ʻi he Pulukamu, Paulo Tonga, ko ia te ne tokangaʻi e malaʻe ko eni, ʻi loto ni, ko e president, ko Siua Mafi, ʻi he soka ia pea mo e Kingitalahi, Paulo Folau, pea mo Sione Fakaʻosi ʻi he kau volipolo. Kau fakamaau, ko e tuai pē kamata ʻetau feʻauhi, ko e kei tuai fai mo ke tuʻu he tafaʻaki e malaʻe. pule fale, ko e kau faiako, ko e ua, ko e tolu mo e kamata ʻa e feʻauhi, ko e tolu kuo ʻosi e ua. Kole atu e ngaahi timi kamata. Pulukamu, under 13, ʻa Tukuʻaho, Ngū, pea mo ʻAlaiva Mamaʻo, ʻAhoʻeitu. Ko moua ē ko e taimi ke mou ʻosi ʻi loto malaʻe, teuteu he taimi ni. Ko e timi kamata ʻi he grandstand, under 14, ʻa Tukuʻaho pea mo Ngū, pea mo ʻAlaiva Mamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu. Moutolu ia ʻoku mou kamata, vaʻinga kamata ʻi he malaʻe ko eni ko ē ʻi loto ni. Kole atu ki he kau fakamaau laini ko eni ko ē, ko mou tau fai lasi. Ko mou tau pea mo Tukuʻaho. Ko ʻunu mai ki he malaʻe. Kole atu ki he ngaahi timi soka, ko e timi kamata he soka, kole tali mai ʻa e fakamaau pea mo e kau ʻōfisiale ʻi he malaʻe soka ʻi Toa. Kole atu ki he kau pule fale, tau kamata ko e under 16 ʻa Tungi Taufaʻahau pea mo Tukuʻaho Ngū, ʻoku mou ʻalu kamata he taimi ni, ʻosi maau atu e fakamaau ʻi he taimi ni. Malaʻe ko eni ko ē ʻi he fale ifi. Timi kamata ko ē ʻoku ʻi ai ko e under 13 ʻa Tukuʻaho Ngū, pea mo ʻAlaiva Mamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu. Kole atu Nase pea mo Mahe ʻi tokoni mai muʻa ki he tau kau leka ko ena. Kole atu ki he kau pule fale pea mo e kau faiako. Pau pē ke fou mai ʻa e timi vaʻinga. Fakaʻapaʻapa ki heʻetau fakalangilangi, ngaahi faifekau. Pea toki foki atu leva ki he kamata feʻauhi. Kole atu ki heʻetau fānau ko ena ʻoku mou takai atu, ʻo foki kātoa ki he ngaahi palepale. Ue, ʻAni. ʻAi e teu, ʻio. ʻAve tu ʻato. ʻO ʻi he menu e screen. ʻAi teu ʻosi lope menu, teu ʻalu ki he setup. Oh, camera, mic, ʻio. Kole atu ki he kau pule fale. Ko e malaʻe ko ena ko ē ʻi Toa kuo ʻosi maau mai ʻa e fakamaau pea mo e kau ʻōfisiale ko ena ko ē ʻi he malaʻe soka. Ko e timi kamata ko ē ʻi ai ko e under 16. Teu ʻalu ki he hā, Lani. Ko e camera mic ena ko ʻalu ki lalo. Tungi Taufaʻahau, Tukuʻaho pea mo Ngū. Kole atu. 16 ko e soka. Kiʻi tali mai kau, ko e kau ʻōfisiale ko e soka, ko ʻenau haʻu pē ʻo tokoni mai kiate kitautolu. Ka Fakamālō atu kiate kinautolu he nau nāunau, nau ʻomai. Kole atu ki he kau pule fale fai mou teuteuʻi hake he mou fānau. Ko e meʻa ʻasi mai ko e white balance, spot meter, spot focus. Mic. Kole atu kapau ʻe folau pea mo Sole fakaʻosi, ko ʻetau volipolo. Fiemaʻu ke mou ʻi ai he taimi ni. ʻIo, mai kani. Kole atu pē ki he ngaahi meʻalele ʻoku ofi atu ki he malaʻe volipolo. Ka ta fakamolemole, siʻi ngaahi mātuʻa. ʻAi ke on e set audio level display. ʻO, kai. ʻIo. ʻOi. Audio. ʻO, ʻosi pasi. ʻIo. ʻO, ko eni. ʻAi ko e audio 1NR. Ko e audio 1NR. Ko e. Ko e taimi ko eni ʻoku haʻu ai ko ē ngaahi timi feʻauhi, haʻu ai pē mo e kapiteni e ngaahi timi lisi. ʻO, ʻio, ʻio, ʻio. ʻE fakamanatu atu ai pē tau. ʻIo, ʻoku ʻasi mai ke audio. Kamata. Kole atu, tau fakavavevave ange, ʻio, taimi ko ē naʻa tau fokotuʻu. ʻIo, mālō. ʻOsi 10 eni pea mei he 2. Fakamanatu atu ai pē ngaahi timi kamata, Tuʻukamu, ʻIo. Fesi, tau kamata ia ʻi he malaʻe ko Tuʻukamu, Tukuʻaho, Ngū. ʻO, ʻio. Pea mo ʻAlaiva Mamaʻo mo ʻAhoʻeitu. ʻIo. Tau kamata ʻi he malaʻe Grandstand, under 14, Tukuʻaho, Ngū, ʻAlaiva Mamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu. Hangē ko ʻeku vakai atu ki he malaʻe Tuʻukamu kuo ʻosi maau mai timi ʻAlaiva Mamaʻo. Kole atu ki Tukuʻaho pea mo Ngū, ʻo mou timi under 14. Fiemaʻu leva ki he malaʻe ko ē kuo ʻosi maau atu pea mo fakamaau ai. Fakamālō atu Masikalo. Kole atu ki he ongo timi kamata ko eni ko ē ʻi he malaʻe Grandstand. Ko e fakamaau eni kuo ʻosi maau atu. Taipiola. Mou ʻunu mai mei tafaʻaki ko ē ka ʻatā malaʻe volipolo. ʻO toe ō ai lēsoni ai. Kole atu ki he ongo timi kamata ʻi he malaʻe ko eni, kuo ʻosi maau atu e fakamaau. Tau fakamaau foki ki he tau kamata ʻi he ʻaho ni he malaʻe Grandstand ko Paulo Tonga. Fakamālō atu ki he Timi ʻa Tukuʻaho pea mo Ngū. Mālō, mālō kapiteni. ʻOatu, ko e timi foki ia ʻa ʻAlahivakamamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu. Mai ia ko Kilini ko Michael Taufa. Tautolu ko e under 13 ia. Pea mo e timi eni te na kamata ia ko Kapu. Kole atu ki he timi Sikalivaka, feingaʻi mai ke aʻu mai. Fakamaau foki ki he vaʻinga ko eni he malaʻe Kukamu, ʻa ia ko e vaʻinga ko ē under 13 ia. Timi ʻa Tukuʻaho pea mo Ngū, ʻAlahivakamamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu. Fakamaau ki ai ko Manisitalu, fakamaau ki he malaʻe ko eni ko Paulo Tonga. Kole atu ki he ongo timi kamata ʻi he malaʻe ko eni, ʻosi maau atu e fakamaau mo e ongo fakamaau laini. Ko e ongo timi. Palesiteni, Lase Faimotukuʻi mai. Under 14 eni, Tukuʻaho, timi ena Tukuʻaho mo Ngū eni. Faiako ki ai Anitiola Vito. Vaihoi Māsila. Ko e under 14. Ke au foki eni ko e vaʻinga kamata ʻi loto ko e under 14. Timi ena ʻAlahivakamamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu. Mālō atu ki he kapiteni. ʻOku ke taha ʻomai pikiliki. Mālō. Ko e ako, ko e kai. Vaʻinga foki ko eni ʻa e under 14, ʻa e under 13, taki miniti ʻe 20. Ongo konga. Kole atu pē ki he kau ngaahi malaʻe, tautefito ki he malaʻe volipolo. Vava Folau, pea mo Sione Fakaʻosi. Ke maʻu ke tau kamata fakataha pē pea mo e ngaahi vaʻinga ko eni, ngaahi vakapulu. Ngaahi timi ʻoku ʻosi vaʻinga he taimi ni teʻeki aʻu mai ha timi lisi. Kole atu fakakakato mai ia ka maʻu ki mui ʻo maʻu ha ʻova. Loto mamahi ia. Kole atu ki he ngaahi fale, ko e tūtaki mai mei he tokotahi ne tokangaʻi e volipolo. Tukuʻaho, Ngū, ʻAlaiva Mamaʻo, Haʻuiku, under 13. Under 13. Kole atu, tuku atu haʻamou timi ki he volipolo ko e tau kamata ia. Manase. Toʻo ia atu ʻaki foʻi toko ono ena, pe ko e foʻi toko nima mo e konga ʻo fakakakato ia. Kole atu ki he timi ʻa Tukuʻaho pea mo Ngū. Tali mai ʻa e vaʻinga kamata ʻo e malaʻe ʻuluaki ki he ongo timi ko eni. Tokoni atu pē muʻa e kau faiako mo e kau matāpule ke fifili mai ki heni. Unu ki mui ʻo Tautea. ʻIlongaʻi atu fakamau lai ki taʻengofua. Uaku, ki taʻeuanoa mai. Kei hāhai pē. Ke aʻu ki he under 14. Fakalele ki he Malaʻu, Malaʻu Vese, ki he Malaʻu, Malaʻu Mamaʻo Temo. Under 13. Kole atu ai pē ki he kau volipolo, ke tokanga mai pē ki he kau timi volipolo. Mālō atu. Mānau, ʻo pea ko e fatongia mai malaʻe. Takahi ia ʻi he fesi ʻa e timi ʻAlaiva Mamaʻo. ʻAhoʻeitu, under 14, ʻo hū. Haka e taimi ʻe 3. 3 ʻAlaiva Mamaʻo, ʻAhoʻeitu, ke 0 pē ʻa Tuʻaho. ʻAlu. Kole atu ki he malaʻe ʻa e soccer. Kau hono ua ko ē, kole mai ke teuteu ange, under 18, Tongi, Tāufaʻāhau, Tuʻaho Blue. Under 18, kau fika ua ʻi he malaʻe ʻa e soccer, Tongi, Tāufaʻāhau, pea mo Tuʻaho Blue. Kole atu ki he ongo fale ko ia, teuteu leva he taimi. Mālō, ko e lava ia e konga ʻuluaki ʻi he vaʻinga ʻa e ʻaho ʻi he malaʻe ko eni. Maʻu ai e timi ʻa Tuʻaho Ngū, ʻi he laine takaʻo, namba 14. Ko e tuʻu ai hono poini ʻe 5 ki he 3 ʻa ʻAlai. Ko e haka ʻAlai ia. Ko e maʻu ai pē taimi, ko e lava ia e konga ʻuluaki e vaʻinga ʻi he malaʻe Grandstand, under 14. Tuʻaho Ngū 5, ʻAlai Mamaʻo ʻAhoʻeitu 3. Fakamālō atu fānau e vaʻinga. Fakamālō atu fānau. ʻE nima pē. Manatu atu ki he soccer, malaʻe ua. Under 18, Tāufaʻāhau, pea mo Tuʻaho Ngū. Kole atu ai pē ki he ongo timi, Tāufaʻāhau, pea mo Tuʻaho Ngū. Kole atu ki he ongo timi, pē mai taimi. ʻE teu ki he ua pē. ʻE nima pē mālō. Mālō. kolo, kau pule fale, kau kātoa kau. Mau. ʻIo, kamata Tonga nounou, under 14, ʻo haʻu ia ʻo faka pē mo mui. Kai, nima, Tukuʻaho ni, tolu, Laingamamaʻa. Under 14. Kole atu ki he kau faiako, vaha fetongi, talifaki, fou mai heni ke sio ki he lisi, ke ʻai ai. Kau laini, kau laini, kau laini, kau laini, kau laini. Taha ko eni ko ena ʻe hū atu he kingo. Kina ni ki tuʻa ni. ko e taimi ko ē lele mai ai e ʻauhi fakakolisi. Fānau. Ko e ʻaho ni, Hoko e ʻata ko ia hala, tuʻumaʻu e taimi, 8, ʻa ʻAlaunamamaʻo, 8, ko e 5, tuʻu e taimi, tau ʻuluaki e. ʻO kamata ia e malaʻe ko eni. Kole atu ki he kau fetongi, muʻa mai ki heni. Ia, fou atu ki he Kole atu ki he fetongi ko eni naʻe toki vele atu ki Falani. Liliu mai ange. Liliu mai pē. Kole atu pē ki he kau pule fale mo e kau koe ako. Toki taha nofo pē ʻa e leka ʻi he taʻu ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko eni ko e tokotaha ko eni naʻe siʻi ʻalu ia ʻi he fili ko ē. Ko eni ko e lele mai ki he hū ko ē. Kole atu pē ki he tokotaha ko eni naʻe fetongi ke toe foki hake pē ia ko eni. ʻAta, kole atu pē kau koe ako. Kole atu pē kau fānau he koe kau ai. Kole atu pē ki he ngaahi kau lahi. Polokalama, ʻa e sīpinga ko eni, Taukahau, Singahongo, malaʻe ko e under 18, ko eni Taukahau, Singahongo. Kole atu ai pē, ke teu leva taimi, ʻi he ngaahi konga hono ua. Kole atu ki he timi, malaʻe ko eni ko e ʻItoa Taulahi. Pea mo Tuʻahongo. Kole atu kau faiako ke maʻu mai he timi Taulahi ia ko e timi ka taimi ni. Lava e paki ua. Fakamālō atu ki he malaʻe ko ia. Ka ʻofisiale he malaʻe ko ia pea ki he kau fānau. Kole atu ki he ongo timi ko ia, ui atu. Teu leva e kau fānau ka nau hoko atu. Mālō. Ko e ola eni kuo tuku mai pea mei he malaʻe soka, malaʻe ko ē indoor, pea ʻosi naʻe fakahoko ko ē ai, under 16, Tauʻuaki, Tungi, Taufaʻāhau, pea mo Tuʻahoku, ko e ola naʻe 9 Tungi, Taufaʻāhau, ki he 0 Tuʻahoku. Pea naʻe 9 Tungi Taufaʻāhau ki he 0 ʻa Tuʻahoku. ʻA ia ko e ola ia ʻuluaki kau ko eni ko ē ʻi he malaʻe indoor ʻi he soka under 16. Under 18, kei fiemaʻu mai pē ʻi he pule malaʻe ko ia, under 18 Tungi Taufaʻāhau pea mo Tuʻahoku. Under 18 ko e tau lahi ia, fiemaʻu leva he taimi ni. Kei tali mai he malaʻe ki ai. Lele mālie ʻoku fai ʻe ʻAlai ʻi he malaʻe ko ē Pulukamu. Mālō, mālō e vaʻinga fānau. ʻOku ui pē ko e vaʻinga ko ia, kei taki ʻa ʻAlai. ʻI kole atu ai pē ki he timi ʻoku na tau lahi he malaʻe grandstand, ʻoku teuteu mai, mei ʻosi ʻetau taimi, he tau ʻuluaki. Fakamālō atu ki he kau manu fakalu kuo lava e vaʻinga ko ena ko ē he malaʻe Pulukamu. Lele mālie ʻoku fai ʻa e Tau lahi ia he malaʻe Pulukamu. ʻE, Paulo. ʻOku tau taimi. Ko e timi eni ʻa Tuʻahoku, under 16, ʻe tau lahi ia he malaʻe Pulukamu. Kuo lava foki ʻetau ʻuluaki vaʻinga he malaʻe grandstand, under 14 Tuʻahoku, ʻAlaivamalaʻe. Mālō. Ko e ola e vaʻinga ko eni naʻa tau toki ʻosi ko eni ko ē ʻi he malaʻe grandstand, under 14, 5 Tuʻahoku, 8 ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. Mālō fānau vaʻinga, mālō Paulo. Ko ʻetau timi tau lahi eni ʻo te keketi. atu, ko e ongo timi ena naʻa nau ʻalu vaʻinga ʻi he timi he malaʻe polokalama. Neongo teʻeki ke maʻu mai e ola, fakamālō atu haʻanau e vaʻinga. Ka ko e masi ia kapiteni ko. E timi ena ʻa e mamaʻo ʻa Fakamālō atu fānau. Foki leva ki he fale. Mālō. Fakamālō atu ki he ongo timi ko eni naʻa na fai e vaʻinga ʻaho, vaʻinga mālie ʻaupito. Fakamālō atu fānau, foki leva ki he palepale, kole atu, fakamanatu mai pea mei malaʻe ʻInitoa. Ko e timi ʻa e timi kei tali mai, mau tumi tau hahau. Kole atu ki he ko soka. Mai, mai, Mālō ʻaupito ʻemau faingamālie. Ka meʻa ē, kau ki he lea ni ko e fakamālō atu pē ki he ʻOtua ne kei tokoni mai lava ʻemau kiʻi ako vaʻinga lava he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō atu ki he kositutu kotoa pē ʻoku mamata mai ki he fakafiefiaʻi pē kolisi. Ko e fuʻu feituʻu faingataʻa ko eni. Fakamālō atu ki he ongo mātuʻa, Kilino Patolo, ka Lavili Patolo. Naʻa kei poupou mai ke teuteu mai ki he ngaahi meʻa ʻoku vaʻinga. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa. ʻOfa atu kimoutolu, mālō. Meʻa ia ʻoku tau faʻa ki ai. Ko e meʻa ke tau fānau, ʻoku ke vaʻinga, ke vaʻinga, fakamanatu ke teunga, ʻoua naʻa ke faʻo ho kato. Feingaʻi mai ke tau teunga, tānaki, he te tau ʻalu, hoko atu ʻaki ʻetau feʻauhi he uka haʻo. Tānaki. Kole atu ai pē ki heʻetau volipolo, tauhi atu ʻetau vaʻinga ki he volipolo. ʻAlu pē ke toe lalahi ange ʻa e kau mo toe mālie ange ʻa e papaʻalo, ka ko e feʻauhi ka ke pulukamu. Ka ko e taitai nei ke tau feʻauhi under 18, ke tau lahi ʻa e ʻaho. ʻAho ko ia ʻi he malaʻe ko e tau vāhau, ko e ʻaho ko e. Tali mai pē ki Talahi, ia mei malaʻe ko ena ko e toa, ʻaho kū, mei tumi takavao. Mei meʻa pē naʻa ku fakapulu naʻa ku fakate, soka. Kole mai pē ke tau faiako, ʻoku ou fakatokangaʻi atu pē ki he fale ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻetau tahavale, soka. Fakafolau, kai mo mo kutonga. Tūtauhi, ka tau fakamolemole ko e timi ena ʻoku ʻalu atu, fakatokangaʻi ange ko e tau soka atu. ʻIa, ʻoku fakamaʻu mei he Kōmiti Sipoti, ko e kai pē ke kakato e timi Tūtalahi. Ka fakafoki mai kae fakatele mai ʻa tolu. Tau mei he mālōlō. Tau lahi ia ʻaho ni, fakamālō atu tau ʻo Tonga. ʻO pau ʻo foki ko e taha ʻo kau fakamaau fakaprofesinale ʻa Tonga. Ke he ngaahi taʻu lahi mai. Ia ʻi malaʻe ʻo e lele ko. Aʻu mai ʻene ola ko e ʻuluaki tau ko eni ko ē ʻi he malaʻe pulu kamu, under 13, naʻe 24, Puʻahengū ʻa e 5 ʻa ʻAlai Vaomamaʻo ʻAhoʻeitu. ʻA ia ko e tuʻu ʻoʻotai ko eni under 13. Ko e vaʻinga ko eni naʻe fai he malaʻe Pulukāmu, naʻe 24 ia Puʻahengū, ʻa e 5 ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. Mālō, mālō fānau. Lele mālie ia fai he tumi. Mālie fānau. Lele ʻa e timi loto malaʻe, ʻe tuku atu ai leva ʻa e ola ʻa e feʻauhi ko eni he malaʻe volipolo. ʻE lava lelei e feʻauhi he malaʻe fika 1, fika 2, vaʻinga hono kātoa. ʻA ia leva ko e ola leva eni under 18, Tukuʻaho Ngū, ko e vaʻinga ia, Tukuʻaho Ngū 15, Taufaʻāhau Tungī 17. ʻA ia naʻe ikuna ia ʻe Taufaʻāhau Tungī 17. Under 14, Ngū Tukuʻaho 15, ʻAlai ʻAhoʻeitu 16. ʻA ia naʻe ikuna ia ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu ko e 16. Under 13, malaʻe volipolo fika 2, ʻAlai ʻAhoʻeitu 16, Tukuʻaho Ngū 14, ikuna ia ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu. Under 16, vaʻinga fakaʻosi he malaʻe fika 2, Tukuʻaho Ngū 15, Taufaʻāhau Tungī 14, ikuna ia ʻe Tukuʻaho Ngū ʻe 15. Kole atu ki he kau ʻōfisiale he malaʻe volipolo, ʻoku ʻi ai e founga mo e kai ko eni he volipolo. Ko e seti. ʻIo, ka ko eni e taki seti taha. Mālō. Kole atu ki he ngaahi timi vaʻinga, teuteuʻi e meʻa ʻaʻaku. Ko e fakahoko mai ko e ʻaʻaku tautea ko e toho ko smao. Kole atu ki he ngaahi fale, ʻosi e kuonga e kelekele mo. Kole atu ki he ngaahi timi kuo ʻosi e vaʻinga fānau, ʻosi leva ko e palepale. Mali ʻalu! Haʻu ai ʻa Tui Taufahau, ʻa Tui Taufahau ki laine tataʻo, ʻa ko e tataʻo. ʻA ko e namba 3. Tui Taufahau, lo, ia. ʻI ke fakahoko e ʻakau. ʻAkaiaohala, tuʻu maʻu pē Kai, 5, Tui Taufahau, 0, 10. Mālō atu fānau. Mole ai mai Mālie, ʻAho ka foki. Pole atu ena ʻi malaʻe ʻo faiako, ui mai ka hakau leka ke utu atu ai, Pole ka tama ko ni kaka ko ni. Pole ka ako. Hifo ki lalo. Ako palepale ki ai. ʻAungamālie 2. Mālie. Lele mālie ʻena fai ʻa Ngahomu. atu e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e taʻeʻeiki, Tue Kai, nima i tau hau, ʻo ʻApea. Kole atu ki he kau faiako, tanga te vai ki kolisi, ʻo mai ʻo ʻoatu ke fakavaʻe ki he fānau. Fakamālō atu ki he Yes, nima pē. Kamu, Vahaʻa pē ʻo Smith, Taufakahau, pea mo Tuʻiaho Nuʻu. Ke tau maʻu ki he ola e vaʻinga ko ia, ko e tuʻunga ua ai. Fakamālō atu ki he malaʻe Pukamu. Ko e aʻu ai ʻa 20 ia ki he laine takaʻo. Neongo teʻeki tau maʻu e ola ʻi he ʻaho ko ia. Fakamālō atu ki he fakamaau. ʻOsi e laine ko ia. Tuku atu ai pē fakamālō ki he fakalangi, pea ki he faifekau. ʻI he meʻa heni ʻo langilangi ke te au ia. ʻOsi mai ʻetau malaʻe volipolo, pole tahi ua, ʻoku ke maʻu e ola, pea ke tuku mai e vaʻinga ko ē he malaʻe ko ena ko ē, malaʻe soka ko ena ko ē. Mālō ʻoku lava e vaʻinga ʻi he malaʻe pulukalamu. Kole atu ai pē ki he hoko ia ko e ongo timi ko ena ki he vaʻinga ʻa Fisi. Fakamāʻopoʻopo mai tau tuʻunga. ʻOua ʻe ʻave ke ʻalu mo e fānau. Pea tuku mai pea mo e ola. Mālō. Soka. Mai vaʻinga. ki he timi. Fakamālō atu ki he fakahoko mai ko eni, malaʻe Puletapu. Fakamālō atu eni kia Siosiua, ko e ola eni ʻetau feʻauhi soka ʻi he malaʻe ko ena ko eni ʻi he under 13, tukuʻaho 2, Halai, ʻAhoʻeitu 1. Under 14, tukuʻaho 2, 0, Halai, ʻAhoʻeitu 1. Under 16, Tungī Tāufaʻāhau 9, Tukuʻaho 2, 0. Under 18 leva, Tungī Tāufaʻāhau 10, Tukuʻaho 2, 0. ʻA ia ko e ola ia ʻetau feʻauhi ko ē he malaʻe soka. Fakamālō atu ki he tiuta lahi, pea ki he Siosiua. Ko e tau fatongia ko ia. Pea ki he malaʻe Pulukamu, naʻe 29 ʻa Tungī Tāufaʻāhau, kae 10 ʻa Tukuʻaho 2. Fakamālō atu. Ko e toka lele ʻetau lahi he ʻaho ni. Kei nima pē ʻa Tungī Tāufaʻāhau, kei noa pē ʻa Tukuʻaho 2. Fānau, ko e ʻū falani, ko ia te u ngāue tuku mai ki heni. ʻOua te ke fakakaukau ke ke faʻo ha falani. Kole atu ki heʻetau fānau mo e malaʻe soka, mou tuʻu mai ki homou palepale. ʻOsi e vaʻinga ko eni, tau tuku mai. ʻOua te ke feinga ke ke holo. Kei ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō ki he ngaahi kautaha ʻanga sponsor ʻetau feʻauhi. Fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ko e mei ʻapi. Taleni ki heʻetau fānau. ʻIkai ke ngata pē ʻi loki ake ʻetau feinga, tau hopo mai ki he malaʻe sipoti. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki heʻetau faiako. Palepale, ʻetau fānau. Kamata lelei ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. Aʻu ai ia ʻaho mō ʻalu ke fakapapauʻi. ʻIo. ʻAu. ʻa ia Tuʻa Hono ia ki he taimi tatau, fokotuʻu ai ʻenau ʻuluaki poini 5, ʻe 5, toe ʻalu. Pē kouni. Lele haka takusi ma Falani. ʻAi ngeʻesi niu ko ia. ʻAi ngeʻesi niu. Ngeʻesi niu mo e Falani kapau hala e kouni. Mālō, mālō. Toe aʻu ai ʻa e timi 14 ia ki he 5. Nautolu 10 ki he 5. 10 ki he 5, toe aʻu. Kei kiʻi ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō ki he live stream Tonga, ʻi he kava hake ʻo e malaʻe, nau fakamafola ʻetau vaʻinga ʻi tuʻapuleʻanga, pea pehē ki Tonga ni. Fakamālō atu ʻi he ʻofa kuo mou fai. Pea fakaafeʻi atu kimoutolu ʻi he uike kahaʻu. Fakahoko hono laivi ʻetau feʻauhi. Teuteu atu ke fakahū, fakahoko ia he leʻo kolo ʻa e timi 42 ʻi he Keamani. 10 ki he 5. 42, timi 44, 5, 22. Toe aʻu ai ʻa e timi 17, toe aʻu kahu. Ala ko nautolu 17 ki he 5. Toe aʻu kahu, fakahoko ʻe Leamanu. Ko ia e hū, ʻoatu ai ʻo 19 ki he 5. 19 Tui Paukāhau, ki he 5 Tuʻahomū. Mālō fānau. Tātā ai ko eni e kau kāinga. Taki pē ʻa Tui Paukāhau, 19 ki he 5. Oi, ʻe ko e meʻa ko e kakanoa ia, ē? Aʻu ai ʻa Tuʻahomū ki he laini tatau, ko Tuʻahomū ʻa 10 ki he 19. Taulahi. Puna taimi ki mui. Mālō atu e lava e faingamālie he ʻaho ni. Fakafeʻiloaki ki he tangataʻeiki faifekau. Fakaʻosi pē ʻa e lava e efiafi ni. Mālō. Teʻeki ke tau fakaʻosi, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē fānau. Fakalata ʻaupito hotau ʻaho mo e kamata e fakatokangaʻi. Neongo ʻoku ʻikai haʻaku talēniti ka ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu, mālō vaʻinga lelei, vaʻinga fefeka, vaʻinga fakaʻofoʻofa. Fakafofonga atu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. 20 ʻa e Falaite tolu ko eni ʻoku toe. Talamonū atu ngaahi fatongia. Ke tau fakaʻosi. Hangai fofonga mai, ʻe ʻOtua Māfimafi. Kuo toka ho ʻaloʻofa mo ho māfimafi ʻi he funga mana moʻui. Fakalaumālie, fakalāngilangi. Pule homau ʻapi ni, kae ʻumaʻā hono kau ngāue, pea mo ʻemau fānau, ngaahi mātuʻa ʻoku mau kau fakataha heni mo e ngaahi kaumeʻa ʻo e ʻapi ni. Mo kinautolu meʻa mai pea mei he ngaluope. Mau ʻi heni ke poupou ʻa e talēniti ʻa ʻemau fānau. ʻIkai ko ia pē, kae vete ange ʻa e faʻahinga puputuʻu mo haʻisia naʻa mau fononga mai mo ia ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ni. Ka naʻe kei toka pē ho ʻaloʻofa ʻi he funga mana moʻui. Ko ʻemau ikuna e fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻoku mau fakamālō atu ʻi hoʻo tokoni. Mau tekaki e lāngilangi ke ʻoʻou tokotaha pē ia ʻo hangē ko e ngaahi folofola kuo mau fanongoa kuo lau ʻe heʻemau fānau. ʻIlonga ha meʻa ke mau fai, ngāue fie ngāue ki ai. ʻIkai ko e fai ia ki he tangata, ka ko e fai ia ki he ʻOtua. Kae tāpuekina atu ia e kātoanga ki heʻemau ikuna. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, pea Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa ho ʻaloʻofa, ʻa e mana moʻui, ʻa e fakalāngilangi, kimautolu kotoa pē ʻo na hili ka fai ka.